Jim, come in, Jim. Good morning. Yes, BP, mga mayors digdi sa Albay, daragit no na sa serbisyo kanapik. Sabi ni Mayor Das Maronilia, LMP President, digdi sa probinsya, gabos, mayors, naghuhoron-horon man sinda, digdi sa Albay, may kinaraman sa serbisyo kanapik, para rihas ang sa daang sentimiento, pagkadagit sa apik. Igwa na nga ni alkalde sa sobrang kadagitan, ibiboho sa Facebook yung pigmamodaan apik sa serbisyo pag mina-brown out. Susok sa LMP President, hands up na siya sa sistema kan apik. Tapos nag-intervenir na sinda ka ito pa, big paparapaapod ang mga opisyalis kan apik sa LMP meeting. Sige man na natinder ni Apo Alvarez, sige man ang paliwanag kunata tasigan brown out, widespread and brown out. Ngunyan, naglangkaw pa sa rate, haros naglalalugod ang brown out. Abo na ni Mayor Das Maronilia makiaram pa, mag-inquiry pa sa pagsabing iba man ang pigtataramkan mga opisyalis kan APEC sa tunay na nangyayari. Ang challenge na ngunyan ni Mayor's League President Das Maronilia sa tulo ng congressman digdi sa Albay na mag-intervenir na, pwede sindadaan na mag-crear nin sa rong komite sa Congress, duman na ma-imbestigaran ang APEC, duman na inbitaran ang mga ini, duman na pasiring bagon, kunata nagsusuprer ang mga albayanos ang kapalpakan na serbisyo kan apik digit sa satuya rona. Uya, dangugunta si Mayor Das Maronilia. Lahat po, galit na mga alkalde. So, wala. Ako, spread ng brownout eh. Grabe na po. Lalo na po Santo Domingo, Bacacay. Grabe na po, galit na mga mayors doon kasi yung mga brownout. So, sa akin nakikita ko, during my term as LMP President, sinabi ko na palagi pinapatawag namin ang APEC, mga testigos. Wala na nun lang i-explain sa iyo. Pero voluntary mas lalo na nila. Yun nga. Pero pato ni mga dagdag na i-increase rin. Lalo nag-increase man sa mga brownout. Yun nga. So, ano po ang panito kayo mga mayors? Dapat yung istorya na lamang po kami. Governor sa akin lang, bakit hindi gumawa ng isang komitiba para imbestigaran kung ano ba talagang bakit ganyan ang nangyayari. For example, sa Congress. Ang Congress, kung may initiative sila, di ba? Ipapatawag nila sa Congress. Ang APEC, illegal decision. Sino po? Pwede itong tumawag yung tatlong congressman. Pwede po sila magpatawag sa Congress in legislation. Kung ano bang talaga ang sitwasyon ng APEC kung bakit ganyan sila. Kasi dito sa level natin wala na po. Wala na tayo. Hindi po na po. May expectation pa siguro si Mayor Elect kung ano, dahil pa man ka man nag-uron yan. Wala pa man kami inopen si Governor-elect Noel kung ano bang masasabi niya o ang action niya. So, bulay, ganito man sa itas na. Para sa akin, para sa akin, dapat nasa Congress na yan. Nasa tulong Congressman. Pasa na ang bola sa Congress, VP? Iyo, ako sa lingko. Kaya po na kayo congressional, mga congressional inquiries, for action, interventions na pwedeng. Taman si Mayor. Kaya, talaga, hararom ng problema tayo. So, dahil naman, kaya digdi sa... Pero kang election baga, may pigasabi si Governor-elect na, igwa siyang nailing na gari question niya kung siya da makatoko bilang gobernador. At ay haputa yan, maki-appointment ako for interview para i-clarify tayo na bagay na yan. Baka mananggad makadagdag o kasarabay sa tabang kad mga congressmen ta. Sa probinsya ka na Governor-elect Noel Rusan, kororon kayo, mga alkalde, congressmen, kung nagkakani ko yung soisyo ni Mayor's League President Das Maronilia, ako to niya sa mga congressman, maguroron.
Kuan na major problems na inidigdi sa albay. Iyo, totoo. Dahil naman dahil makakaya ni na papod na naman sa mga opisyalis kan APEC, mapaliwanag, pag-grinder kwenta, iyo man giraray, dahil na. Ang pula dahil tapok na duman sa Kongreso. Yeah. Okay, tama, may point si Mayor. May point siya dyan sa araw ka na bagay. Informasyon, Jimmy, na salita di si Jimmy nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa Lawan.